Jotono na lamsogan ketal video hongkai ang koyekdin video upload khaimai ang tongkha tamningkai somoi rok kaham ke maya aboni video rok khaijak maya ta hingkai ang tini no dalog ni silong budok songmani phono gana norok naitongo ang vlog no choyasak abo khai tini ni chini gudok moi hingkai aro teibo manui rwjaknai tongko naidi norok phono gana aste aste nai tongdi hingkai ta kaisa manui rwjaknai hinui tongmani ikobo swtui bai hingke mikung kisa manma tongo obono rwnai tabukno aro hingkai tabuk bono tubo rwnai suwui naidi bono tabuk tubo rwkha naitongdi hingke tabuk oro rwnai moso naidi norok tabur moso roganai moso berma robai khe hingke bona tabuk 20 minute ni bagai kholoboi boksai sinai hingke munggathung norok naitongdi phono gana nongno hingke direct 20 minute ni pore nongno phono ko naidi kutuk tongo thaske motom bai motom mani pa hingke moni si paikha naidi pura thaske moni paikha hingke tabuk bono chanai ta chwng hingke tabuk ta kaisa moi box na bagui ready khaigana naitongdi hingkai tabuk swtui moso ready khaina naitongo swtui sirikna naitongo swtui siriknani hingkai swtui no tabuk sirikna bagui swtui sirikpai rubui mosreng bachar khainai bono ang tabuk sirikranai naidi ani vlog no. Hingkai ani swtui wngkha mani chirakbai mani wngko sirik si paipaikha hingke bono tabuk ang tubo rwnai rukna bagui naitongdi bono ang tabuk tubo rukpaikha tabuk ang bono ruknai hingke rugui si paikha naidi ta som o ta piyaj rwgranai hingke piyaj no kisa haino 10% bono yognai hingke ang bono 10% yogma pore berama bai moso khirklai rwnai bono 10% munrukbai ang tabuk berma moso rwnani khainai naidi hingkai ang tabuk iko berma bai moso se rui rwkha hingke tabuk bono kol grana bono mundia sak kolnai naidi ani kok rok sama chaya tongkha norok nakar di kisa ketal ketal video khainai bwla hingke kok rok chaya wngoi mano abono norok ignore khai di hingke tabuk bono 50% munrwkha khai swtui paste khaijak rui rwnai hingke mono naikha 50% monkhaise ang wngko swtui paste khaijak khiklainai. Gas lamp khe boksajak bwla wngkha khai bo munani kisa leri tongkha tabuk khe swkha tabuk ang bono swtui khiklai sinai eko ani swtui paste khaijak hingke tabuk ang oro risinai swtui paste khaijak mamung songdo tui video khainani aswk khe bejal nangjago abo bagui khaitokya
mamui songtwtwi video khainakhai borok tai masa nango camera rok naimui nainai amtwui ongo ta khe tabuk ani swtui ang kolnai kolui bwtui kisarui kholopnai hingkhe eko mungna swnai tongkha.